Hello, don party atum. Sama, me phone nang di kadokave ta damsai thikklok si dobo. Dah. Cholo, kadokave neli channel nanglangdun atum aphan sitame choro parpiklo. Lapen channel nang subscribe dun mate nang cherap nang chetudun nang share pidun lapen like nang pidun atum aphan kadokave aphan sitame ning aklong ning kangsam akardom pajirlo. Si pini alam arjan abang ke lalo. Sikjit alam arjan kali, sitame asapso sitame nangpaklangji ning hang do. Neli channel along mate neli alam arjan along nangparjan dunver abangphu akhei Longkiri Enghi, alangli rap song hadi mate la keheloi loi he. Asapso heloi pa-ai pa-oi sitame kethek do, lasi nanglitum aphan nangpaklang atum. Tangte video le lang pinang do atum. Di, pada di pin man. O kanghon kaso nang henlo, ne pharlo. O kanghon kaso nang henlo, ne karjonglo. Kardom, neli men Longkiri Enghi. Neli ta la-an ta le keheloi thek aret kali ta thek ason an nangparju pon ikpo. First nangparju pon ikji alun abang ke Rublin Diary alun. To don marli atum tangte chengpon ik nang pho. Dei. Choklo ne sopi aphan nangpupi ret ale avelo, nang sopi ta ko-an bak si kethek aret lo ho. Kangbobe abom ason ingbop thap ret ale avelo, ne sopi aphan nangtam thek chot si kai si nangbak chombang avelo. La ere sata lam arju dak chenam le dunde alam pangbop thap aret lo nang, nang sopi aphan ta theklong kai ke ketun pi phak an. Lin matric fail det chot ke la-an lam pa-ong nangle, matric matrak an chot ke pining ta pass detji ke nangde chepangtang oiri thengpi nangkoi-i detji. Rong rup abirta do-an cherai pet ta dorde la, CCTV nanghangjo ta therak thekthe non an ta. O nangnephan CCTV pu alam kehang sarpi kehai pen te CCTV me-o la, arjeli puta neke chusma chelonjot la. Nang sopi aphan ke nangpupi peta un-e, ningkan kele tuition endunlo, rok kethek ke henru arvo lang kechor, aeroplane akejoi pen nangpachetha ponpo. Nang sopi ke hem pen le bye bye nangpi matiklo, athe matric si fail detlo, hanthor jokprat amek paphrang, satung set amek paphrang, nang kehai ahir kangtang, kaiketa nangchechek ra, kejut asopi ser athan, matric nang fail tan, ha, matric nang fail tan. Lasi neke puverlo, lo kacharli ret nangnelo, apor pedam nangnelo, isi bidi nangpipo, sorlo ke, sorlo lo. Bang hem si dunjuipo, chepaduk ta ale avelo pen nangchupi long nangpo. Heloi thek pu mat heloi thuret, Christine Teron chitin thudet, chokchok che heloi thuret, bonta Christine ason kalidet, thek-ong mat, beng thuchet kejut siti cheman medet si CCTV chemandet. La nangmek dorplap chethonplap si heroine chitin lok ma, bang rong ma chethonplap ke nangmek ave chethan jole ma, ne sopi lubui puta chinilo, lasi kacharli dun nangpo, non ne phoi nang fail det ke, pen nangchupi thudet te, kilu an parlu thupo, CCTV nangmanpo, sorlo ke, sorlo lo, pen nang do nangvek pupelo, nahok son dun thek ta lo, methang charjap thek nangpo, nanglam ta arju daklo, lasi nangchetar melo, damda. Thank you. La-an avelo. Kechokche do-an ta diyapo pusi ning thelo. Kardom. Tangte koson don marli atum. Nangtum kelang pen, mate karju pen, jumesen ma, junudak ma, labang nangtum non ma comment along nangpisi rang on. Neli ta chini ingtung do. Lasi jongsi jumesen pulo tangte nangtum like kipi abang te neli lapen ke nang share pi pen tha video abang. Pen nangtum channel jongsi subscribe kelang pulote channel sitame subscribe pinon. Lapen neli video aphrangsi kelang long phit phit ji aphan nangtum la bell icon sitame press iknon, all along le bi iknon. Si kadokave nangkelangdun akorte ingjir kiting atum aphan sitame choro parpiklo. Lapen kadokave